tein kan Pathian nih a kan phakter caah kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. A si ahcun kan caan kan thok colh ko lai. Keimah nih Baibal ka van rel lai i cu dih in kan hram thok thlacam nih van peh colh te ko lai. Tuzing Baibal kan rel dingmi Mathai a ngan panga a hme pathum in pariat tiang kan van rel lai. Mi chambau kan si tiah aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah hna lai. An zaangfah hna lai. Lungthin a thiangmi cu ai. Lungthin a thiangmi cu Hallelujah Bawipa Hallelujah Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nangman na kan dawt i zarhkhat chung kan nunnak ah lam na kan hruai tuzing na thawh ṭhan ni thiang ni zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek lawng si lo nunnak damnak caan ṭha na kan pek rih ca ka Pa na cung kan lung aa lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. A hmasa bik ah nifa kan nunnak ah kan theih in kan tuahmi sualnak kan theih lo in kan tuahmi sualnak thlarau thianghlim na ngaih kan in chatternak vialte nang nih kan ngaithiam hram ko. Tuzing na thawh ṭhan ni thiang ni zong nangmah kan in thangṭhat tikah nangmah cu hika a rami kan dihlak nih thlarau le biatak in kan in thangṭhat nakhnga thlarau thianghlim pumpak kan nunnak cio ah bia chim law nang nih kan umpi ṭhan rih. Kan caan hmannak Bawipa thawngṭha kan theih lai dingmi siseh, na hlathiang kan sak dingmi na sinah thla kan camnak le Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak vialte nangmah nih kan umpi law pumpak pakhat cio kan nunnak lam kan hruai ko. Zeizong vialte hi nangmah na sunpar na lianhngannak ca si ko seh. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte na sinah kan in chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh pakhat na bochan na sin lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian. Amen. Si cun kan lawm tuk ne. A si cun kanmah le kan caan cio te kha tlamtling tein kan van hman khawh nakhnga Bawi Khrih min kan van i sawm hna. Sicun hla in Bawipa thangṭhatnak pek dingah a dir khomi kan rak dir hna lai i Galati a ngan panga a hme pakhat chungah kan hmuhmi cu a luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u timi kha kan hmuh. Cucaah cun a luatmi kan sinak kha tuzing caan ah miluat kan si tinak Bawipa thangṭhatnak kan rak pe hna lai i a luatmi kan si tikah ṭhut sawh i kan um ahcun kan luatnak kha sullam a ngei lo, a donghnak kha kan thei kho lo. Song. Chun ni tlak i Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik i lawmhnak tlang cu keimah ka tep cang. Vanmi nih van khi an lung tuk i dawtnak le velngeihnak an nunpi. Bawi thangṭhat hi mah hi ka tuan bia. Amen. Sunpar le ngannak vialte Bawipa ta si ko seh, kan dihlak kan rak ṭhu hna lai. Praise and worship le band le sound a kan tlaihpiaktu nan dihlak cungah kan lawm tuk timi kha van chim hmasa ka duh. Kan lawm tuk tinak kan kut kan beng kho hnga maw? Bawipa nih hmang chin hna seh, ṭha chin lengmang. Thawngthanhnak lei kan van kal lai. Hmasabik ah caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah tlangthiang rak chuak khomi online a kan hrawmmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih dih hna. Tu caan ah kan sinah Khrihfabu dang in khua dang in a rak kan pumh a kan hrawngmi nan um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law tonnak kan tuah ta lai. Si hika pakhat hika lei zong an um. Si khika lei ah kan naupa a sing si rua. Si. Khit khawh si cang. Tampi kan lawm. Si ahcun tuchun caan ah pumh a kan hrawngmi Khrihfabu dang in hika hmun ah a rak kan telpimi nan dihlak cungah kan lawm tuk. Bawi Khrih min kan in don hna. Kan in ṭhumi kha ICBC kan pumpi mi ai sing si. Nan min dihlak ka chim khawh lo caah khan rak ngaithiam law ti. Tuan ah khan nan rak ka pek lo caah khan zei ti awk ṭha. Zei khom si ah khan na lawm tuk timi kha van chim kan duh. Chungtel ther, chungtel thar, member thar donnak kan van tuah ṭhan lai. Second dan donnak. Nizan kha membership class orientation kan tuah tawnmi kha tlamtling tein kan tuah kho. Member a lutmi a thar 23 an si. Le hika hmun ah an hmanthlak le an min kha kan van tar lai ti. Hika hi Nikuk kan secretary kan secretary a chungkhar nu si. Cun hika hin Tawk Lian Par, cukhawh cun Pu Nawn Lian Mang le a chungkhar, cun Emiah Van Ṭial, Pu Za Thang i a chungkhar si. Hika hin Pu Thang Hu te chungkhar, Cukhawh cun Lal Hu Lian, cun Andrew Hlawn Ceu, cun hika Reverend Dr. Van Bawi Kam le a chungkhar an si. Cun membership kai kho deuh rih lomi hika member lutmi cazin ap cangmi an um i hika kan van tarmi Hniang Hoi Sung, Fortune Tial le Ceu Thang, Ngun Hluan le Roland Thong Than Zam ti si. An dihlak ah 23 an si. Tuchun caan ah ai pum khomi nan dihlak tein tunai member thar kha nizan orientation kaimi zaangfahnak te kan dir piak ṭhan u law tonnak thar kan tuah ṭhan lai. Si kan kan zapi tu biak hna sih. Kan lawm tuk. Kan lawm tuk. Member thar lutmi vialte Bawi Khrih min in kan in don hna timi te kha van chim ṭhan kan duh. Cun pulpit pangpar hi Pi Zing Par nih an i ṭhitum camtuak kum hlei nak ah an kan hlutmi si. Pi Zing Par te chung cungah kan i lawm tuk timi kha hika hmun ah Khrihfabu min chim kan van duh. Bawipa tu nih hmun damnak pe hna selaw hmaikum atu bantuk camtuak zong dam tein nan phak khawh nakhnga kan thlacamnak si timi te kha van chim kan duh rih fawn. CE Summer Camp thla ni sarih ni kua karlak kan fale Children Ministry hruainak in tlamtling te kan tuah kho. Kan fale kai khomi 130 hrawng an si. Le tlamtling tein an kan tuahpiak kho i Children Ministry cungah siseh, saya sayama te cungah siseh, cun a kaimi vialte kan fale nu le pa vialte nan dihlak cung kan lawm. Biapi tein a kan cawnpiaktu Saya David Lian le cun Saya Sailo Thang nan nan pahnih cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha Khrihfabu min in van chim ṭhan ka duh. Bawipa tu nih hmang chin ko, hmang chin ko hna seh. Cun UCCF kong hi kan van thanh lengmang i May thla Church Council meeting kan tuah lio ah meeting kaimi lak i 90 hrawng 90% hrawng nih lungtho taktak in tingkhat bawmh ding timi kha a tlin khawhnak in tingkhat tlin khawhnak in an kan hal ning tein bawmh ding timi kha Church Council biakhiahnak si. Biakhiahnak um bantuk tein June thla thok khan thawng kan thanh i June le July thla ah hin tingkhat tho ding rianṭuanmi vialte minung pakhat ah tlawm bik zakhat tho ding tiin kan rak i tuk hna i nihin ni kan nai zarh tiang ah a chuakmi a van tlawm ngaingai le cucaah innleng zong ah khan zarhchiar te EC nih bia kan khiahmi cu zarhchiar te a thotu cazin hi a leng kan chiah lai i zoh hna selaw a philhmi hna an sual ah an min an an i hmuh lo sual ah khi an philh sual ah ti mu na hrawng cu thawhburh a tam ngai tikah khan le tutan hi cu nan ṭhutnak pawng te kan rak chiah le a zoh rih lomi nan van zoh ta u law nan min nan hmuh lo si ahcun ka tho rih lo ti kha nan i fiang lai i le atu hi zarh thum te tang tu zarh le a tangmi zarh hnih te July thla chungah hin thawh dih ding si le ka ruahnak ah hin atu a tangmi zarh thum ah hin tho ding in nan chiah rua ti ka ruah le atu hi cazin nan zoh si ahcun thong 20 le thong hnih a tling deuh rih lo ting khat chuak ding si. Thawhbur a tam kan theihthiam ngai. Sihmanhseh nai zarh zongah kan senior pastor nih thawngṭha chimnak ah atu lio caan hi vuivai caan si lo, thazaang der in i lak caan si lo timi te ka rak chim. Le amah cun van nolh ṭhan ka duh. Atu lio caan hi kan herh bik lio, kan miphun le kan ram nih a kan herh tuk lio si. A kan herh cem lio si caah hin hihi ṭan man la rih ko sih, nan thazaang dihlak van chuah rih ko sih, van hne rih ko sih timi te kha a biapi tein Bawi Khrih min le miphun dawtnak le zawnruahnak tein sawm kan van duh ṭhan hna. Le kan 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 treasurer te nih rethei ngai in tlap zathum tu kha an print i zarh nai zarh tiang kha tlap zahnih an print i a liang ah an chiahmi kha tlap 50 hrawng lawng nan lak. Cucaah cun tuzarh hi cu an pawng tein cheu selaw van la cio hna seh ti kan duhmi si. Catlap te khi a ṭinpi ko u. Pei ah thazaang laknak zong man hmang law a tho ciami zong kha i nawh ṭhan khawh si. Zakhat kha a tlawm bik kan timi si i zahnih zathum zong thawh khawh si, a thong zong thawh khawh si timi te kha hika hmun a biapi tein van thanh ṭhan le van nolh ṭhan kan duhmi si. Tu thla dih ahcun kan phih cang lai. A ruang cu program dang kha atu lio nan theih bantukin a pumpak in siseh, sang le zawl le khua mi nih phunphun in thawh cio si tikah hin nan rethei ngai ti kan theih thiam. Le tuan ah June thla thawk ah kan rak thanh bantuk khan hmai thla thawk in August thla thawk in CBCUS tho ciami vialte Bawipa nih thluachuah pe hna seh. A tho ding vialte Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Ngaihchiatnak nai hrawng hi kan van kan van i thuat ngai. Kan hnulei June thla chung kha kan van tam ngai ti kan ruah i tuzing tiang ah hika kan van tarmi hi chungkhar mithi Lai le mithi kan neihmi pahra an si. Kan family, kan chungkhar, kan chungtel in cun 12 hrawng nih an ton u le nau an um caah mu. Le hika kan van tarmi hi Pu Sang Peng i a pa Dr. Tial Khar, tlangval Phunling a u Pu Van Thawng Hmung, Pi Elin Sang i a ṭa Pu Khamh Cung Lian, Pu Hniar Hre Bawi i a nau Run Hlei Thang, Pi Ṭial Zi Thluai i a pa Pu Lal Lian Thang, cun Pi Dawt Caan le Pi Lian Sung hna i an nu simi Pi Lal Lian Thang, cun hika ah second page ah Pi Eli Zatin Sung i a pa Pu Uk Tu, Pi Thatcher Cin i a pa Pu Ram Kio, Pu Bawi Khar Tlang Mang i a u Captain Siang Lian, cun Pi Tial Tang le Pi Elizabeth Par i an pa Pu Leng Pu Leng Luai timi kha tuzing ah kan van theih chapmi si. Le a lai pahnih khi Pi Thatcher Cin khi a thei lomi um sual ah mah khi Hana nu si. A van changtu khi Hana pa si. Amah chungkhar bak nih hin pahnih bak Lai lei ah thihnak pahnih an tong timi zong kha a thei lomi nan um sual ah van chim ṭhan ka duh i atu ah hin Lai lei mithi kan neihmi pahra an si. Chungkhar 12 tluk nih tu bantukin ngaihchiatnak an ton tikah Khrihfabu kan khuaruahhar i kan ngaihchia hringhran. Hnem khotu kan Pathian tu nih in hnem hna selaw tuar khawhnak thazaang in pe ko hna seh. Khrihfabu member pakhat cio nih thla kan in campiak hna timi kha hika hmun ah van chim kan duh. I kan pastor te zong nan theih bantukin tu hi inn te ah i topi si i kan pastor te zong an re thei ngaingai. Le OFCM hruaitu kan pastor Reverend Thong Lian siseh, kan pastor ta dihlak biapi in tuanvo neitu kha OFC camp a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk kan van i thuat ngai tikah hin pastor te dihlak a group group in an i ṭhen thawi. Tu zan zong hi inn li ah voikhat topi ah topi ding ah atu hi timhtuahnak an nei. Le cucaah kan pastor te zong hi damnak Pathian nih a pek hna i Khrihfabu an kan zohkhenhnak ah Pathian nih lam a hruai chinnak ding zong ah thlacampiak dingah kan van sawm chap kan va duh hna. Bubi cawlcanghnak he pehtlai in thil pahnih te kan rak tuahmi kan rak i din sau ngai kum khat renglo kan rak i dinmi tu hi a thar in thok ṭhan kan van tim i sangkip i pumhnak siseh small group kan rak i pumhmi siseh cun cacawn in an i chiar te Friday thlacam bu kha atu hi ṭuanvo neitu hna nih timhtuahnak an van tuah cuahmah lio si an ready tik poah ah khan an van thok ṭhan cang lai timi te kha donghnak te ah hika hmun ah thanh kan van duhmi si. A donghnak taktak Indiana Zion Baptist Church kan hawile simi hna tu hi biakinn sak an i tim cuahmah. Le motor a thar te Awngbali an tuah i mah kha 2021 Hyundai a model cu an tial lo nain Hyundai Elantra si dawh si thongkul man hrawng. Ticket hi 40 in NZP kan pale nih inn leng an zuar te lai. Tu thla chung vialte kan zuar lai i motor pauh duhmi tampi nan um lai. Cun biakinn saknak ah bawm duhmi ticket pakhat ah 40 te si. Hite hi NZP kan pale sin ah cawk khawh si timi te kha hika hmun ah a donghnak thanh kan duh tami si. Cun tu thla dih hi bupi calendar kan rak tial cangmi NZB Day timi kha timhtuahnak kan nei. Le hi kong hi atu tein timhtuah a herh caah thawngthanh ding NZB chairman kha kan van sawm lai i rak kai chung ko law. Le amah nih a herh ning in timhtuah ning herhmi vialte kha minute pathum pali tein thawngthanhnak kan van peh ta lai. Tampi ka lawm. Se caan ka hmuh ve caah tampi ka lawm. Kan chairman nih thanh bang khan kan nunphung le kan bia kan hla kan ca hna hi a rak bi tuk i CBC Khrihfabu zong nih NZB Day timi hi ngei ko sih ti si mah ni, ni hi ni sunglawi kan ngeihmi ni si. I 2019 khan kan rak thok i 2020 kha zawtnak ruangah let ṭhan a si caah atu hi thok ṭhan kan in tim i tu thla July thla ni 31 hi si ding si. Hi chungah nuam taktak in hman ding le ngakchia in upa in lam atu hi an cawng cuahmah. I mah duh vei paoh in kan kip lo paoh in rak lam khawh cio saki le khuang te hna hi ti bantuk vialte kha a hnu ah kan thanh ṭhan te la sinain atu te nih Thanh ka van duh bikmi cu catial zuamnak sala ka hin nan van hmuh bantuk catial zuamnak salai a dangdang lam le thil vei kha cu a tangmi zarh hnih chung kan thanh ṭhan ti lai i nan van hmuh bantukin laksawng pakhatnak 300 le roca salai, pahnihnak dollar 200, pathumnak dollar 100 salai. Hi hi a tlang kan tar lo, mah nih miphun le ram dawtnak kong salai i a tanglei kha van len deuh rih u law. Miphun le ram dawtnak nunphung kong salai nanmah tein tlangtar salai, upa ngakchia zapi te zong kan thanh hna cun van ṭum deuh rih law. Se pehtlaihnak le kuatnak salai hna zong van i thlak law aa zuam ding pawl vei ah catial le kan Laica le kan kan Lai hla kan Lai bia hna hi thiam taktak kan herh caah hi vialte hi catial zuamnak hi tangka zong tampi thap in kan kan tuahnak si ti kha van theihter ka duh. Atu cu kan rak tuahmi te tlawmpal zeitluk in dah a nuamh timi van kan van. Kan secretary kan secretary si ko ke. Kan chat chairman. Se kan lawm ah khakha 2019 i kan rak tuahmi si le kan fanau hna nih Lai thil zeitluk in an tlak, Lai thil an tlaihchannak le vei ah kan nunphung kan ca kan holh an tlaihchannak ding kha biatak te kan i zuammi si. Ahohmanh bau lo tein sathluak thaw taktak in dangh hna lai, chantling tuk um lai, pei um lai, saki le khuang kan pa kan nu le kan pa le pawl ka khat khat ah lamnak um lai, cutin a phunphun nuam dang kan hmang la timi kha ka van thanh duh. A tangmi zarh hnih chungah tlamtling deuh thanh ṭhan kan i zuam ti la. Tampi ka lawm. Bawipa. Baibal kan rel dingmi cu Luka a ngan 21 a hme 20 in 28 tiang a tlangpi Jerusalem rawhnak kong kan rel dih in Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate rel ṭi hna u sih. Cun Jesuh nih cun, Nannih Jerusalem khua kha ralkap i an kulh tikah a rauh hlanah a rawk cang lai ti kha hngal u. Khi tikah Judea ram i a ummi hna cu tlang ah zaam hna seh law, khuapi chungah a ummi hna cu chuak hna seh law, Khualeng ramlak i a ummi hna cu khuapi chungah khan lut hna hlah seh, zeicahtiah mah hihi dantatnak ni tiah timi kha a si i Cathiang nih a chimmi vialte cu a tlin nakhnga ding caah umter ding a si. Cucaah cun fapawi nu ca le hnuktlai lio nau a ngeimi hna caah zeitluk in dik a har lai. Hi ram chungah hin harnak fihnung a tlung lai i hi miphun chungah hin Pathian thinhunnak a tlung lai. Annih cu vainam in thah an si lai i ramkip ah sal ah an hruai hna lai. Jentail mi nih Jerusalem khua cu an naan lai i an caan a dih hlantiang an ketang ah an chiah lai. Cun ni le thlapa le arfi ah khin hmelchunhnak a lang lai. Vawleicung ram hna cu rili tilet a thomi le a awnmi nih awlokchong in an tuah hna lai. Vawleicung pumpi i a tlung dingmi thil ruah ah khan mi cu ṭihnak in a ther in an ther lai. I thawk tikah dir u law cunglei kha zoh tuah u, zeicahtiah nan tlanhnak cu a nai cang, tiah a ti. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ayong ko na ten. Ko dan. Ai ong foin ko ci hi. Ai ong ko ai ong ai ong ko te ka. Hi ka cung lei tu khi cung lei tu khi so la. Cung. Zahan zarh kha parenting timi hi nu le pa in ai thok ko ti kha kan van chimmi si i nu le pa nih thil ṭha kan tuah si le fale cungah thil ṭha tlung kho, nu le pa nih thil chia kan tuah si le fale caah thil chia chuak kho ti kha kan hnu zarh ah kan cawnmi si i tutan zarh tu ahcun parenting style ti si i nu le pa nih fale hi zeitik hin dah kan kut ṭit hna, kan hruai hna, kan cawnpiak hna tinak te khi a si lai. I nu le pa pehtlaihnak cawnpiaknak kan tuah tikah khin hmun le hma ai dang, sining ai dan tuk tikah khin ti u vai phun tampi khin phun tampi khin ruah a hau lai i hmunlipi kan um lio ah Nu le pa le fale kan cawnpiaknak ah tihin um pakhat tein piannak ka van chim lai. Nu le pa nih fale hi cakuak dawp hna an rak kan fial. Tikor dur lak hna an rak kan fial tikah cakuak kan dawp piak hna. Tikor dur hna kan lak piak hna tikah ka fa nawl ngai tuk, ka fa chimh ngai tuk, hmailei kai bochan te la hi ti bantuk khin an rak kan ruah. Cucu hmunlipi i nu le pa kan i pehtlaih dan kan dawt tan mu. Kha ka fale hi pa paruk bak an si le kai tinhmi cu methin si. Keimah he pasarih kan si le an cutzat bak in thlantlang palik kan hrem hna la kan ti tiah a ka ti ti. Le chim duhmi cu thlantlang i nu le pa i pehtlaih dan le hmunlipi pehtlaihnak ai dang tuk hoi cang. Thlantlang nu le pa nih fale kan timh piakmi hna cu van cutzat i palik pawl hna van hrem ding hna kha bangnak timhlamh nih kan rak nei fale kan cawnpiaknak hna. Le ka chim duhmi cu kha bantuk pehtlaihnak ai dan tuk lai caah khan atu ah hika kan van tarmi te kan van tarmi te pali khi research nih an chimmi i hi pali chungah hin zei bantuk miphun an si zongah zei bantuk holh an si zongah hika chung hin an tlum kho ko a tlangpi cun a tlangvuak cun a tlum kho ko tiah an timi si caah hika zawn te khi tuchun ah kan van cawnmi salai i pakhatnak ah Pakhatnak ah authoritative timi a si. Khi sullam cu Lai kan van leh si cun a fekmi nawlngeihnak fale kha an nawl zulh peng fale kha an zei kan ti lai ti ngaihthiam peng mi khi a si ti si. Cun palinak ah an involve ti si le fale hi pehtlaih bak lo fale kha zeihmanh ah zohkhenh lo aw mah kha vei ah a si ti kha si. Le hi pali chungah hin hi pali chungah hin nan chungkhar nu le pa le fale nan pehtlaihnak ah zei zawn khin dah nang nai tel ti kha epchun dingah fale ruat ka fa hi siang kai ma kai lo ti zong kha ṭha tein zoh ve. Homework a tuak ma a tuak ma tuah lo ti zong kha zoh ve bak. Cun tahchunhnak ah aikhawn ai den sual zongah aikhawn ai dennak kong kha ṭha tein zohkhenh ve, tuakpiak ve. Aw, kha bantuk nu le pa khan si ti si. Cun biakhiahnak kha fale cung bak ah an tuahpiak hna ti khi si. Biakhiahnak mu i tahchunhnak ah inn lawi caan, thawh caan, caciah caan, Sunday school kai caan ti bantuk khan an tuahpiak hna, bia an khiah hna. Kha ka fa vei ah zingka pasarih na thawh a si si ahcun laksawng kan pek lai. Na thawh lo le dan kan tat ve lai tiah biakhiahnak an tuahpiak hna. I an thawh taktak lo tikah khan dantatnak an tuah an ngaithiam hlei hna lo. Kha na thawh lo si cun thlakhat chung na phone bill kan pek piak lo ti hna kan bian kamh hna ti si. An thawh lo taktak tikah an ti ning bantuk te khan an tuahpiak hna phone man an pek an pek piak ve ti hna lo. Cun hi nu le pa nih hi nu le pa an nun dan cu fale pasarih a thawh an fial hna cu anmah kha pasarih bak an tho ve ti si. Bian ruah peng hna ti si. I fale kha zin bian ruah hna ti si cun tahchunhnak na fa nih cu cawk ka duh cu cawk ka herh tiah vei ah an hal hna tikah khan na bia tam na chim tam tangka kan neih ṭung lo rian na ṭuan ṭung lo tiah fale kha let colh loin an lung a piatnak dingah chungkhar ah kha na pa lawng rian ṭuanmi si kan bil hi vial si hi ti bil hi vial si hi vial si hi aw tiah an lungpiannak te khan fale kha si hmasa loin na ṭuan ṭung lo cu e kha ti bantuk ti hmasa lo te khan an sining kong te kha ṭha te khan ka ta bantuk khan an langhter hna ti si. Cun fale kha anmah te bakin an dir khawh nakhnga pawcawmnak ca ding zongah zei bantuk zei bantuk khuan khannak ah khan anmah tein dir khawh nakhnga kha a ṭanpi peng hna ti si. Cheukhat nu le pa cu kan fale nih bawlung chih kha an duh ngai hnga. Na hme tuk, na ti kho la lo Mirang ram ah hei ti bantukin ti ṭhihpheih rongro ṭhihpheihnak kan hmang hna. Aw ka fa zuam, nai zuam cun ti khawh ko la hi ti lei kam si lo khan na thluak chiat he hei ti bantuk mu na si lo hi na pa na lo le ti hawng rang in van ti i an thachiatnak lei rongro khan ṭhihpheih rungro khan ṭhihpheih hmangmi kan um. Sihmanhsehlaw hika i a fekmi nawlngeihnak a ngeitu nulepa nih cun fale nih an duhmi te khan a si khawh chungin an bawmh an chanh hna i zuam si e nulepa zong kan ṭang la hei ti bantuk te khan kha bantuk kan tha pemi an si ti si. Le hika pahnihnak te pahnihnak tu khi pakhat hmanh tuah an hmang lo ti khi si. Le Kawl nih khin holh an neihmi cu nga pio talu lo nga lo talu ma lo ne timi khi mi dirhmun a si ti si hi. Fale ka uk bak tem bak fale nih hi tuah kha tuah hi zulh ti thluahmah mah nih pakhat hmanh tuah ve lo. Ka chim ding lawng tein tuah law ka tuahmi tuah nai sai hlah tiah fale kha a hei timi nu le pa khi an si ti si. Tahchunhnak ah ka fa kuak zu hlah aw, sahdah hmawm hlah aw, tikor ding hlah aw, kumpawk ei hlah aw tiah kan hei cawnpiak ṭung hna hnga le kanmah nih ei ve ṭung hoi a hmuh han zongah hmawm ve ṭung, din ve ṭung, tuah ve ṭung aw kha bantuk kha kha bantuk nu le pa kan si ti khi si. Cun hika te hin atu bantuk te khan vei ah fale hi kanmah duhning bakin hringtu nu le pa kan si caah hin ṭhang hna seh, keimah duhning kal bak hna seh tiah tin hmang ti si. Fale thluak kal dan zong ruat ruahpiak ve ti lo, fale duhnak zong kha zohpiak ve ti lo, ka fa nih hin zeidah a duh zeidah a herh timi kha tuak ve loin mah nih nu le pa nih ruah khawh tawkmi te mah duhning tein kalter peng kha a duhmi nu le pa an si ti si. Cun fale hi ṭhihphaih an hmang peng ti si. Atu bantuk khan mu fale nih cu bantuk kha bantuk ti zongah mah nih ruahmi pin kha a si la lo a vei la lo ti fale kha ṭhihphaih peng kha vei an hmang ti si. Cun ka khin pathumnak ah vei ah permissive timi nawlzulh peng ngaihthiam peng kan timi khi te hmanthlak te zoh ko khi a donghnak a pa bak i ti ko cang ka fate nih khi a fa nawl a zulh tuk ruangah khi dinhmun ah khin a tla khomi kan si. Fale an duhnak zulh peng kha kan fale tu ah phone an tek peng ko cu mu. Phone an tek peng le rawh ei kan auh tan ti auh khawh an ti lo aw khi zong khi dek ko seh ti ko seh a hngal te ko la ai thleng te ko la ti peng. Fale nih leng chuah kan duh an ti zongah zeimaw zeimaw kal caan zongah thloh timi um ti lo in a hngalh te ko la va ti ko seh va ta ko seh tiah fale duhnak kha zulh peng. Fale kha zalong tein chiatnak zong zalong tein chiah, ṭhatnak zong zalong tein chiah, a hngalh ve te ko la ti i nu, nu le pa thuak a neimi an si ti kha si. Cun fale kha an thinhan lai an phang peng an ti. Hika ram ah hin si dawh pah si ko rua. Fale duh ning te man ti deuh ahcun ei ka fa hi zeitin um sual la ti bantuk mu cu bantuk hna a vei sual la ti bantuk in vei ah fale kha an ṭih hna i khi an lung duh bia kha fale sin an chim ngam lo. Fale nih an duh ning tein tlong ko hna seh tuah ko hna seh ti kha vei ah a zohmi le amah a tuahmi lawng bak lomi nu le pa kha vai um dawh kan si. Cucu nan dirhmun si ve tak maw mu? Val vei nih nu le pa bak nih khan fale hnu chit bak i ti hika hin fale cungah dawtnak zong piah bal lo, ka fa kan dawt ve aw tiah hmur ka thlum zong in pek bal lo in mah um bak i ummi fale kongah i ceih lo ma cucu a si ti si le kha hna pali. Kha kha hna pali in rat rian dang kan chim lai kha a fekmi nawl ngeihnak in a zohkhenhtu fale cu rinhthan um kan ti si cun catang sang deuh an kai ti bak si. Catang sang deuh an chuak ko ti si. Cun anmah le mah bak kha zumhnak i seihchiahnak ka tuah khawh la ka ti khawh la timi zumhnak an nei. Cun mi sinah ṭhut dir zia zong an thiam, biachim dan zong an thiam ti kha si. An thinlung kha dam peng ti si mu. Depression timi le anxiety timi community chung zong ah khin ai pe kho ti lo, mah tin an i pheu. Mi nih a ṭhan timi kha ṭhan hmu kho ve ti lo, mah cawl te an cawl i mi zapi lak an tu kho ti lo kan ti la cu cu bantuk an um e ti si. Cun a pathumnak i ti permissive timi fale nawl a zul pengmi kha an fale pichuak zei si kan ti si cun an fale kha an lungfim a har tuk ti si. Tlangval pi an si hnu zong an lungfim kho bak lo ti si. Nawl pek pengmi an si ruang khan dawn khan tu te um lo ruang khan an lungfim har tuk. Mi na bochan peng, keimah nih ka tuah khawh ve ko la, ka ti khawh ve ko la, keimah tein ka dir la timi thinlung kha an pu kho bak ti lo ti si. Cun anmah le mah kha an i zum bak ti lo ti kha si. Cun a donghnak ah vei ah fale ai pehtlai bak lomi mu ka hin an involve timi fale ai pehtlai bak lomi minung kha an fale zindan chuah ti si cun chim an khol tuk ti si. An hngal pah ko la te si ko la hin mu chim an khol bak ti si. Cun mi an neng tuk hoi ti si. Hawi sin an ton an len dan zong ah khan zalong tuk i chiahmi an si ruang khan innchung phun ah an ruah cang le an nu lam pa hman tlum tuk an ruah cang tikah khan chim zong an khol, mi zong an neng te. Cun mi thil tuah seh. Bawipa nih kan zate sa kan pek piak ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fale hna hi ro sung an si tiah Pathian nih a kan fial i a kan chimh i laksawng ngan bik zongah a kan pek i kan Khrihfabu zongah rosung fanu fapa tampi a kan pek i Pathian hmaika le Khrihfabu hmaika zongah kan chuahpi lengmangmi hna an si. Nihin zong hi kan fale rosung pahnih rak chuah dingin cazin pek a si. Cucu kan van peh lai. Tuzing ah hika kan hmuhmi rosung pahnih hi kan pastor te sinin an si. Sunglawi khun ngai in Pastor Zawn Za Thleng le Pi Esther Sung i an fanu a si. Hi ka lei rak chuah ding in Bawipa min kan sawm hna. Nauchuak thlacam hi kan theih bantukin thlakhat ah voikhat a zarh hnihnak silole zarh thumnak ah kan tuah peng i khakha chungtel zong nih kan theih ciami hi hnu hmailei zongah van theih peng dingin ka van in sawm duhmi hna a si. Nihin ah hihi Pathian fale hna Pathian rosung kan hmuhmi an si i hi ngakchia chungtel sinak ro cazual te hi ka van pek hna lai. Ena Dawt Cin Sung. Amen. Aiden Bawi Pek Lian. Dom. Kan i lawm tuk. Pathian bia ka rel lai i thlacamnak, biatawi chimnak ka nei ṭhan lai. Salm 127, Salm 127 a hme pathum ah Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pastor te dirhmun in anmah lila nih an rak kan hruai tawn i anmah lila nih atu zongah an kan hruai i an kan chimh tawnmi pastor te hleice in dirhmun ah hin kanmah lila zong nih kan rak ton cuahmahmi kan co cuahmahmi thluachuah rosung hi sullam an nei ngai. Nihin ah kan pastor te innchungkhar pahnih nih hi bantukin an van comi fanu le fapa Bawipa sin i kan ap tikah hin a sunglawi khun. Khrihfabu zong nih a sunglawi khun ah nan ruah lai tiah ka ruah. Hihi anmah nupa nih Bawipa sinah an ap i Pathian sinah an ap i na ro sung a si hih tiah an ti pinah Khrihfabu zong nih ṭuanvo ngan kan nei i thlacampiaknak in Pathian sin i appiaknak in ṭuanvo nganpi kan nei ti kha theih ciami van nolh ṭhan ka duh. Zeicahdah Bawipa nih hin rosung tiah a kan ti hnga ti ahcun sermi thil tampi a um ko nain a rosung cu fanu fapa hna cu thaw a thaw in a kan sermi a si caah hin a sunglawi khun. Ka chim lengmang paycheck zong khi kan i cawmnak cu a si i kan paycheck pawl khi mi kan i cawmnak te hmanh khi him te i a chiami kan dirhmun a si. Bawipa nih hin ka ro sung tiah a kan pekmi chinchin hi cu a dirmi vialte zong nih kan theih i nihin ah innchungkhar a ser dingmi hna kan nun zongah cu dirhmun te cu kan philh lo ding hi a biapi tuk ti kha van nolh ṭhan ka duh i nihin ah hika i kan fale pahnih kan ratpimi rosung hna zong hi a ngeitu pa sinah kan ap lai i nihin i kan apmi hi a donghnak si lo, a hramthoktu si. A hramthoktu si i nihin in vulei cung i nunnak Bawipa nih a hrawm chung kha a ngeitu pa, rosung a ngeitu pa an himnak bik hmun a simi Bawipa sinah ap peng ding hi nu le pa kan rian ngan bik si ko timi te kha ka van in sawm duhmi hna thazaang pek kan duh si thla kan cam hna lai. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na kan dawtnak a sunglawi bikmi chungah fale hna na kan pekmi hi a sang bikmi thim ve i nangmah nih na kan zaangfah ve i nangmah nih na kan pek ve mi kan ruah tikah hin kan i lawm khun ko. A bikin nihin ah hin kan fapa Aiden Bawi Pek Lian le kan fanu Ena Dawt Cin Sung na fanu le na fapa Ro Sung hna hika kan pastor te innchungkhar hna na pek hna i thluachuah na hrawmmi hna kan hmuh tikah kan i lawm hringhran ka pa na min cu thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian nangmah nih ro sung na timi pekmi dirhmun ah an dirmi zong hi kan i lawm taktak. Hi ro sung hna hi zeitin an ṭhan lai i zeitin an ṭhut an dir lai i zeitin an an vang lianh ngan te lai timi kha a hngal dihtu nangmah na si. Jeremiah chungah fiang tein na chim bantukin nan ca tinhmi a ngeitu cu keimah ka si cu tinhmi a theitu le aan tinhpiaktu hna zong keimah ka si na ti bantukin hika i fapa le fanu rosung na kan pekmi hna hi nangmah nih tinhpiakmi na nei na rosung an si caah na kut min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian hi rosung hna nunnak dihlak nangmah kut ah kan pek. Hi vawlei cungah thiam awk hnga, hngalh awk hnga, ṭhawn awk hnga, tuah awk hnga vialte a tuah khotu le a cawlcanghpi khotu le a nunpi khotu zong siter ko hna tiah thla kan campiak hna. A bikin nangmah caah ṭhahnem santlai salnu salpa an si nakhnga rosung fanu fapa an si nakhnga an ca thla kan campiak hna. Kan Pathian nangmah nih na timhpiakmi hna timhpiakmi cu ngan lo tein an khen i nangmah duhnak te na pennak caah ṭhahnem santlai siter ko hna tiah thla kan campiak hna. An nu le an pa zong hi ka pa nangmah na rian na hrawmmi hna na sal le rian na hrawmmi hna an si. Kan Khrihfabu caah kan miphun na pennak caah na hrawmmi hna na fale an si. Hi fale hna rosung na coter hna tikah nangmah lila nih na cotermi hna an si kha an fian zungzal i zingfa zanfa in an himnak bik hmun a simi hmaika ah na kehram ah a ratpi khotu le a chia khotu fanu fapa canter zungzal ko hna. Nangmah sin i kan ratpi tikah nangmah na velngeihnak na zaangfahnak in hi fanu fapa hna le an innchungkhar hna kan pastor te innchungkhar hna an nunnak dihlak hi nangmah kut thiang ah kan ap i nangmah min sunparnak a langhtertu pumpak le chungkhar siter zungzal ko hna ti zong a thla kan campiak hna. Khrihfabu pi zong kan i lawm. Khrihfabu pi zong ṭuanvo kan nei. Nangmah hmaika lunglawmhnak kan chim i hi fanu fapa hna rosung hna na biakinn thiang i kan ratpi tikah hin na pulpit thiang i kan ratpi tikah hin ṭuanvo nganpi he nangmah hmaika a ap zungzalmi a ap zungzal ding kan si zia kha a thar hrimhrim in kan hngalhter ko tiah thla kan cam. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Hi fanu fapa rosung na kut thiang ah kan ap an pa nunnak dihlak na kut thiang ah ap buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak kan kut kan bengh piak hna lai. Amen. Tlai rih seh. Bawipa in thluachuah pe hna seh. Solo sa ding Judy zong kha rak kai chung te. Pathian bia relnak nei ta lai. Mathai thawngṭha a ngan paruk a hme hleikuanak zawn te kha ka rel lai. Lungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh khawh i an fir khawh nak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Thlacamnak ka nei lai. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob ah thluachuah neitu Bawipa, sunparnak langhter in le na thawngṭha biatak i hrawm in le na sinah tuchun caan tiangah Bawipa tukhaltu nih tuu a ven hna bantukin him tein kan Khrihfabu zong na kan ven i cu na kan vennak thawng cun Bawipa na fale hna kan ṭuan kan kawlmi kan hawlnak chungin nangmah sinin kan hmuhmi cheuhra cheukhat siseh nangmah cu biak tikah kut ro in biak awk a si lo ti theimi hna nih Bawipa nangmah hmaika thawhlawm in an rak putmi siseh Bawipa a phun kip in dam man in siseh building caah siseh Bawipa UCCF caah siseh a phun kip in an rak putmi thawhlawm nangmah sinah kan rak pek. Nangmah nih kan cohlan piak law hi kan chaw hna hi nangmah sunparnak caah hmanrua an si i thlarau tlaumi hna a tlaitu le na rianṭuantu hna caah Bawipa thazaang ṭhawnnak a petu a can khawh nakhnga le vawlei muihnak chungah a ummi hna nih ceunak. Thazaang der in ka um caan ah thazaang petu Bawi na si. Ka lamthluan a dong caan ah lamthar sertu Bawi na si. Zei ko hen ka si Bawipa, na hna ka ra na ka tan zungzal. Kan kaltak kan philh zongah na aw nem tein ngaihchiat mitthli a luan caan ah na ṭang nih mana ka paw sungzatlaknak ka ton caan ah na kut nem in na ka Ka ruah ka phak bal lomi ni thar le lam thar na ka hmuhsak. Bochan awk dang ka ngei lo. Ka nunnak Bawipa na si. Bawipa kei ca na ca na ca hringhran. Bia le hla nih tling ko lai. Van arfi nakin a sang rilipi na ka thuk deuhmi dawtnak ka um caan ah na petu na si. Ka nunnak le ka tuarnak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Nakin a ka kawltu ram chung i ka tlau caan ah in a ka kawltu ka sualnak le rul loin zaangfahnak le dawtnak in a kha. Van arfi nakin a sang, rilipi na ka chuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka nunnak le ka damnak, ka dornak le ka nunnak ka. na si, ka zeizong na si. Ka hawi ṭha na si, ka nunnak na si, ka zeizong na si. Ka Bawipa na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sile tucaan cu tettekhannak caan kan la ta lai i nan theih bantukin kan miphun ah kan bochanmi kan pa Pathian nih lai. Amah hi kan theih bantukin kan hnu ah tulio COVID in caan saupi dam lo in um sizung ah tu tu le ka phan i kanmah zong kan khuaruahhar kan awlokchong karlak hna hin upa kumkhua lei in upa lei in si tikah tu bantuk i van phak lengmang hi dirhmun a phak tikah zeidah kan lawh lai tiah nan thinlung tein thla nan cam cio kemkik lo nih thla nan rak cam cio i nan hnak kar ah nan rak tonmi kan pa kha si. Bawipa nih a zaangfah i dam ṭhannak ṭhawnnak a pek i nihin ni caan ah a ruah hmanh tisa lei cun kan i ruah ngam lo sihmanhsehlaw Pathian vel le ṭhatnak ruangah a tlang thiang tiang ah phan kho ding ṭhan ding le dam kho ṭhan ding caan ṭha caan sunglawi thluachuah a kan hrawm ṭhanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Cu Pathian sin i lunglawmhnak tettekhannak cu amah nih tettekhannak caan a lak lai le Pathian sinah lunglawmhnak le sawmnak he kan dihlak kan kut beng ta hna si lo. Tuchun kum thong hlei kum 21 July thla ni 11 ni ah nunnak thar ka pe i damnak a ka pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. CBC hruaitu upa hiti bantukin tette khannak caan a ka petu nan cungah kai lawm tuk. Sizung ka um lio le ka chuah hnu zongah CBC USA upa te hna sinah seh sate vialte le ramkip ummi Laimi zumtu Khrihfabu vialte nan thlacampiak hna khin siseh, chaw le va le ei le din in siseh, phone chungin thawng a kan hal i thazaang kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Khrih Jesuh mithmai thawngin nan kan dawtnak le Bawipa sinin a rami nan thluachuahnak nan kan hrawmhmi cung zongah hin Bawipa nih in chingchiah piak hna selaw thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Vawleicung pumsa vawleicung pumpi i zawtnak hrik-rai hi COVID-19 hin Kei cu voihnih khelte sizung ah ka phan i niza le nisarih ka um, sizung pathum ah hin an ka ṭhial i a donghnak bik sizung rehab i ka um lio ah hin St. Francis in doctor pa kha ra i kan sizung i na um lio ah khan na rak thi i kan ngaih a chia tuk. Asinain ruahlopi na nung ṭhan. Atu cu hi sizung in a ṭum cang lai ti ka theih caah hin kai lawm tuk i ka rak in chawn ta. Dam tein inn ah rak lawi kon ne tiah a rak ka ti ta i rak ka chawnh ta. Kan pawng a ummi nurse nu zong kha hi pa hi cu thihnak thlan in hong tho ṭhanmi si, ṭha tein von zohkhenh ne u tiah khin a chim ta i khanu zong nih khan a anih hi a konglam zong tlamtling kan theih lo cu teh ṭha tein kan von zohkhenh lai tiah a ti ta. Cathiang chungah kan hmuh bantukin hi vawlei pumsa nih hin cun van sunparnak cu co kho lai lo i ni nikhat cu Kei zong hi ka thi ṭhan te ko lai. Zeitik ah ka thih lai timi hi cu zeihmanh kai thei lo. Atu lio ah zawtnak fak nih hin kan Kawlram zongah a kan cul. Kan hnu zarh ah Savan te zong na kan thih tak. Zarh khat te hlan ah Hannah pa a upa zong na kan thih tak kan ngaihchia tuk. Ahohmanh kan i veng kho hna lo. Hi kan zawtfahnak a zual tuk hnu ah hin cun zumhnak zong hi zeihmanh hi neih khawh a si ti lo. Keimah nih hin zeihmanh hi kai zumh kho ti lo, zei ka lo ti zong hi kai thei kho ti lo. Cucaah cun kan nun lio caan le hi kan dam lio caan te ah hin Jesuh Khrih nih kan sual a kan ngaihthiam dihnak, zungzal nunnak a kan peknak a hme 21 khi si. Mithiang Paul nih ti bantukin nunnak hi ka ca hin zeihme si, ke ka ca hin cun nunnak cu Khrih a si ko a ti i atu i kan nun, mi nunnak hi cu Jesuh Khrih thawng a si. Bawipa min thiang thangṭhat. Voihnih a ka hmeh master na 16 zan ah cun kha sapa tho law kal cang a ka ti. Ka tho ka kal kho lai maw ka ti, na kal kho cang la ka ti. A zumh zong hi ka zumh ngam lo. Sinain cuti a ka hmettu pa van ti khan cun ka hong tho i ka tho kho, ka kal i ka kal kho le a kan i lawm tuk i kan nupa nunnak hnangam tein um ko. Bawipa nih thihnak chungin a ka khamh. Hallelujah. Ka mitthli kha a ka hnawh i raltuknak ah a ka sunghter lo. Cucaah cun Bawipa hmaiah kai chok kho i a nungmi hna sinah khua ka sa. Hmailei caan zongah zei bantuk harnak le zawtfahnak kan ton cio zongah hin Jesuh Khrih nih a kan intuarpiaknak, a tuknak bual in damnak kan hmuhnak kha zum peng hna si law pakhat le pakhat thlacamnak in i bawm hna sih. Nihin ni caan a ti bantukin nan hmaiah caan ka hmuh khawh caah kai lawm. Bawipa nih nan dihlak te a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. High school in minung tampi nih sianginn nan kan dih piak i nan dihlak cungah kan i lawm tuk. College le university le dangdang siang tete cawnnak zong in tampi a kan dih piaktu hna nan um i kan fanu le kan fapa kan nungak tlangval sin in le nu le pa cheukhat sin zong nan um hna nan cungah kan i lawm. Tuzan lei pumh dih le cangka in kha hna pawl Pathian sinah lunglawmh chimpinak appreciation program tuah ding kan si. Cucaah chat council member paohpaoh pumh dih ah kan tang hna lai i hmunkhat te ah Pathian sin lunglawmhnak caan hmanṭinak in caan kan hmang te lai ti le rawl zong ka hin kan i hrawm te lai tiah ṭuanvo ngeitu hna nih thawngthanh kan in duh hna i sawm kan in duh hna. Pahnihnak Tulio hi COVID in kan ram le kan miphun a bik in kan den cuahmah lio a si. Salm 91 i a chim bantuk tein Pathian dah nih dah a kan ven li a kan khampiak ti lo ahcun atu lio kan ram le kan dirhmun chinchap in siseh a zeite hmanh mah in aa veng kho kan si lo. June thla in atu July thla ni 40 karlak chungah kan i bochanmi a bik in kan Chin min kan chim si ahcun pastor te hna vialte in atu ah nan thi cuahmah i nihin ah awlokchong in nunnak kan hman lio cio a si. Atu ah i topi awk ṭha zong kan um lo, khika lei zong ah a ruak suan awk ṭha in kan um lo i a bik in ngaihchiatnak a tuarmi hna cun a fak in a fak taktakmi dirhmun ah kan dir lio a si. Khrihfabu hna, hi ca hin biatak tein hmunkhat te ah tuni caan ah thlacam ṭi ding sawm kan duh hna. Hi zawtnak in kan mipi hna an liam cuahmah dingmi le hi zawtnak in kan mipi hna cungah atu bantuk i mitthli tlaknak thih le lohnak aa peh chin lengmang nak hnga lo ding caah Pathian sinah biatak tein hi caan thla camṭi hna usih law tiah sawm kan duh hna. A dir khomi cu hmunkhat te ah dir hna sih law hi kan ram le kan miphun caah kan Khrihfabu caah hi COVID in thihnak a tlung cuahmah mi le kan Khrihfabu chung zongah mitthli he hnapduk he aa ciah cuahmah mi hna caah hin hmunkhat te ah thla camṭi hna sih. Kan thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe Thla camṭi hna sih. Hallelujah Bawipa. Kan biakmi kan Pathian nih ni caan ai ka hmun ah rak ra khomi hna hi. Bawipa zarhpi cu Bawipa kan biakmi kan Pathian kan rat lei ah kan sining aa lo cio lai lo. Atu ah mitthli he rami zong kan um men lai. Ngaihchiat bu he Bawipa rami zong kan um kho, thilrit he rami zong kan um kho. Bawipa sualnak ruangah Bawipa nunnak Bawipa i prung in rami zong kan um kho. Zei bantuk dirhmun i kan rat hmanh ah ka Pa nangmah sinah thazaang la ṭhan ding kan ra. Maw Bawipa nangmah nih kan cohlang hram, kan sual kal palnak kan ka Bawipa kan ngaithiam law, kan thilri kan chawng law, nangmah sin rami hnemhnak kan hmu tel. Tuni caan i ka mun ah ra kho lomi tampi an um Bawipa. Cu ca zongah cun Bawipa thla kan cam. A cheukhat cu rian ruangah a si. A cheukhat cu Bawipa damlonak ruangah, zawtnak fahnak ruangah Bawipa a si. A cheukhat cu mitthli tlaknak, ngaihchiatnak, thil lonak ruangah na biakinn thiang pa kho lo zun tuar mi hna tampi an um. Maw Bawipa an dihlak ca thla kan campiak hna. A dam lomi nih taksa damnak an hmuh nakhnga, aw lungthin a dam lomi lungthin damnak an hmuh nakhnga, thlarau lam dam lomi nih damnak an hmuh nakhnga, rianṭuanmi hna in kalnak ah hlawhtlinnak an hmuh nakhnga, ni ni khat khat ahcun hika na biakinn thiang zong an phak kho ṭhan i ṭhawnnak an hmuh ṭhan i nangmah sin nemnak an hmuh khawh ve nakhnga le na biakinn thiang sinah nangmah thangṭhatnak an rak chuah ṭhan khawh nakhnga zaangfahnak le nunnak lamhruainak le thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko hna tiah Bawipa in caan thla kan cu. Bawipa Khrih Fabo ministry ti vialte na thawn kan cu. Bawipa ngakchia bik in upa bik tiang ministry vialte, committee vialte, sub ministry sub committee vialte le board vialte hna Bawipa in cawlcanghnak kip cio ah lam na hruai hna. Hruaitu vialte hna chung zongah kan i lawm ṭha nangmah zultu ṭha dirhmun kan phak khawh nakhnga a lam kip in kaa tel hramnak ah thaw kan chuah hram law hi cawlcanghnak i hawikomhnak tiang le fellowship tiang na dihmi si loin fellowship pinah Bawipa a rami nangmah hngalh Bawipa siang dangdang a dihmi tampi na kan pek caah kan i lawm tuk. Hi hna cung zong na thluachuah vanluhnak tlung ko seh tiah Bawipa tha Bawipa kan campiak hna na sinah lunglawmhnak kan chimpiak hna. Kan biakmi kan Pathian maw Bawipa cu lawng cu si rih lo. Tutan zongah Bawipa kan Khrihfabu chungin tutan ah an Bawipa thih le lonak a tongmi hna Bawipa tu zun tla na tu kar hmanh ah Bawipa chungtel member pakul reng lo Bawipa kan biakmi kan Pathian an dawt tukmi an pale hna an dawt tukmi an nu le hna an ṭa le hna an far le hna an u an nau hna an fanu an fapa piak hna Maw Bawipa nangmah nih hnem ko hna ne ni caan ah kan hnem ko tu cu ka pa nangmah lawng lawng na si Bawipa bochan awk kan nei lo kan cozah dirhmun kan zoh tik zongah Bawipa tu ah hin Bawipa chimpi vansang dirhmun kan dir lio a si cu lio ah zawtnak nih a kan den hoi tikah ka pa ne ni caan ah Bawipa kan miphun nih kan tuarmi le kan Khrihfabu nih kan tuarmi Bawipa minung men i hnemh khawhnak tiang in Bawipa kal khomi a si lo Bawipa nangmah sin hnemhnak kan herh maw a ṭapmi hna Bawipa a hnemtu hna nang si lo mitthli an hawttu hna zong hi Bawipa nang hong si lo tuar khawhnak tha le zaang a pe khotu hna zong hi Bawipa nangmah si lo ei khawhnak thazaang zong pe hna lo ih khawhnak thazaang zong pe hna lo i hngilh khawhnak zong hi Bawipa nangmah nih pe hna lo cuticun Bawipa nangmah min hi a fak tukmi thihnak an tonmi hi an tuar khawh ve nak an in hnemh khawh ve nak zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam kan miphun chung zong in Bawipa na rian ṭuan tu ṭha ṭha hna minung 60 70 reng lo hna an nunnak a liam timi thawng kan theih kan mifim fimnak kan i bochan mi hna kan nu le kan pa le hna kan fanu kan fapa le hna minung tampi an nunnak a liam cuahmah ti thawng kan theih tikah Bawipa kan ngeih a chia hringhran ko Bawipa duh ning man tu lio ah Bawipa ruak Bawipa i zun muai awk zong ṭhalo dirhmun ah kan um tikah maw Pathian nangmah Bawipa kan in au Bawipa Salm 91 ah Bawipa na chim bantukin maw Bawipa mit in hmuh khawh lomi chun i a chuakmi zan i a chuakmi zawtnak vialte a kan tlaihpiak a kan khampiaktu nang hong si hram law kan mipi an himnak hnga ding caah le kan mipi hi zawtnak zong in Bawipa luatnak an hman khawh nakhnga a zaw cuahmah mi zong hi Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna law cuticun dam ṭhannak an hmuh khawh nakhnga kan zaangfah ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Hi zawtnak i runvennak dingah ramkip in Bawipa a kemkik lo in cawlcangh cio a si. Ramchung zong in cawlcangh cio a si. Sibawi te hna sinah seh, nurse te hna sinah seh, sizung sinah seh, aw a leng in Bawipa mipi nih an dirhmi i zoh i khatnak vialte zong hi nangmah nih thluachuah vanluhnak kan pek piak. Kan ram zongah oxygen Bawipa, aw Bawipa la awk caw awk zong tlamtling tein a um ṭhan khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law cutite cun kan i him Bawipa kan i humven khawh nakhnga maw Bawipa nangmah kan in sawm ko. Cuticun himnak Bawipa kan pe hram law kan zaangfah ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian kan i lawm. Nihin ni caan ah kan nih vialte zong hmunkhat te ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk. A tang rihmi kan caan kan nunnak na kut ah kan in chan. Jesuh Khrih min lunglawm tein. Hi vawlei sual mui lakah um duh sualnak a tam tuk. Cu sualnak cu a cang i khuazakip ah a karh chih. Hi pum duh Hi pum duh sualnak cu a cang lengmang. A tlai cu mi nih ei an duh zau ko. Cu teitlainak cu pum duh sualnak le candonak vialte cu an si dih. Hi pum duhnak cu ka sung lo ahcun vawlei ka maw Pathian dantatnak kan in. Um duh sung lo sualnak nih nunnak in a kan thihter. Hi pum duh Hi pum duh sualnak cu a cang lengmang. A tlai cu mi nih ei an duh zau ko. Cu teitlainak cu um duh sualnak le ṭhatlonak vialte cu an si dih. Hi pum duhnak cu ka sung lo ahcun vawlei ka nunnak ni a dongh tikah vansang ah ing ngei thiam man ding lo ngaihthiamnak a um ti lai lo ti lai lo. Bawipa aunak aw ngai u, thihnak in nun ṭhannak cu a Fapa in a kan pek, sihmanhseh a bia zum u. Hi pum duh Hi pum duh sualnak cu a cang lengmang. A tlai cu mi nih ei an duh zau ko. Cu teitlainak cu pum duh sualnak le ṭhatlonak vialte cu an si dih. Hi pum duhnak Hmang chin lengmang ko hna seh. Pathian bia kan rel hna lai. A dir khomi paoh kan dir hna lai. Exodus a ngan cu an thangṭhat. Bawipa nih leingannak in a tei cang. Rangtum hna le an cung i aa citmi hna cu rili chungah a paih hna. Cucaah Bawipa cu hla in ka thangṭhat lai. Hme 26. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha te i nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu aan damtertu hna Bawipa ka si, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu bulletin zong ah kan ṭial bantukin Jehovah Rapha Bawipa kan damnak ti si. Hi ca hi ka ṭial le cangka in kai timh le cangka in zeidah a ra tiah cun kan Lairam ah Covid biatak te i a hong zual kha a si. A zual lawng khi cu siseh law cu phundang asinain a zual ruangah kan dawtmi hna kan u kan nau tampi an thi thluahmah. A bik in kan tuanbia a um bal lomi pastor hna, Pathian rianṭuantu hna tampi an thi. Tuzing tiang cazin ka zoh tikah minung 70 80 dengmang kan phan. Pastor lawng hmanh. Zei ruangah dah hi tluk in an thih hnga ti ka ruah tikah an, kan thawng in kan pekmi tete zong kan zoh tikah sacrifice an tuah taktak ti kha a lang. An chungtel hna, an, An Khrihfabu hna member hna an zawt tikah va kal lo awk a ṭha lo i an va kal i kha chungin ai chawnhmi kha zakhat ah 90 cu an si ti kha an kan chimh ning si. Cucaah cun an nunnak ka ruah tikah hin sacrifice taktak pei an rak tuah hi kan rianṭuan hawi hna hi ti kha tampi ngaihchiatnak mitthli pin lei ah a van ka cawnpiakmi si. Jehovah Rapha tiah Bawipa kan damnak tiah kan ti lengmang tikah zawt le fahnak tam deuhdeuh thawng ka theih i thih le lohnak tam deuhdeuh thawng ka theih tikah hin Bawipa zeidah hihi a si hnga? Keimah pumpak dirhmun ah hin teh cun Khrihfabu zongah a chim ding ka si tikah hin zeitindah a si hnga ti a ka ruahter ngai. Caan saupi a van ka ruahter. Cu chapchap ahcun van i phuang deuh ning law nithum zan in khan ka thafah a puang hoi le nithum ni nili ni ninga ni tu zarh hi zarh thiar te ngawt meeting a phunphun kan tuah tikah tu zarh zong hi voi ti lo. Nizan kha cu kai tengh lo lawng si. Ka thinlung ah cawkmi cu Jehovah Rapha na ti lengmang le hi nangmah dawh na cei chin lengmang ko hi aw khoi ne ti khi si. Thlarau bia deuh i kan chim ahcun Satan a van i nuam ngai te. Sihmanhsehlaw ai nuam thai lai lo ti kha ka fiang. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi a phung a khan tein cun ai pum kho lo ding bak khi ka si. Nizan EC meeting zong ka tlolh. Ka it. Biakunu kha na thiam ning paoh in hong ka hmet. Thaizing Jehovah Rapha timi ka chim lo cun si kho lo. Hi hi Satan tukforhnak si lai. Cucaah cun na thiam ning paoh in hong ka hmet tuah hnik ka ti. Saupi a ka hmeh i a cung zong kai lawm ngai. Tuzing ka hong tho i Bawipa ṭha nan hmai ah ka dir. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ka cawnpiakmi cu Bawi Jehovah Rapha nan ka ti lengmang mi hi nannih ruahning bantuk cu a si thlu lo eh ti khi si. Nannih ruahning bantuk khi cu a si lo. Keimah nih ka ruahning le keimah ka sining te khi si. Cucaah cun nihin zong ah hin na fian ning te khi Bawipa cu kan damnak ti na fian ning te khi phuang ko law a tangmi cu ṭuanvo ka lak ko lai ti kha ka Biatak a si caah hin Satan ai lawm lo ti hi ka fiang ngai te. Biatak ai phuan tik poah hin Satan ai lawm lo. Bawipa min tu thangṭhat si ko seh. Bawipa sin tuah kan kut beng to si u le nau hna. Cucaah cun nihin zongah hin Jehovah Rapha ti a kan ti tikah hin Pathian nih Israel mi hna a chimh hmasami hna cu hihi si. Nanmah, nanmah caah damnak cu keimah hi ka si. Keimah hi nan damnak cu ka si timi kha Yahweh Pathian nih Israel mi hna a chimh hmasami hna a si. Cucu te cu minung kum in cun kum thong thum hrawng a rau cang nain kum thong thum le zanga hrawng a rau cang nain a let hlei lo. Nihin tiang zong hi cu ning tein cun kan nunnak, kan sining, kan zeizong te ah hin rian a ṭuan cuahmahmi kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Nangmah le keimah nih thuk deuh i kan va hngalh le hngalh lo thuk khuaruahhar in a rak kan zoh zungzaltu le khuaruahhar in a kan kaltak lotu kan Pathian nih nihin kan tonmi zong hi a kan theihpi i a kan hngalhpi i amah nih a rem a ti ningin lam a kan hruaimi ka hmuh tikah hin kei zong kai lawm. Cucu kan dihlak in kan i lawmh awk a si. Zei bantuk thil kan ton zongah, zei bantuk i kan cung i a tlun cuahmah zongah, cun kan ram ah cun dabal in a tlung i cu dabal i a tlun cuahmah ruang kan chiah i Bawipa kan thil a rit ko nain nangmah nih na kan theihpiak. Kan ngaih a chia ko nain nangmah nih na kan theihpiak. Kan sining vialte hi khuaruahhar a si ko nain nangmah nih na kan theihpiak caah kan i lawm ko tiah kan ti ve ding hi kannih kan rian a si. U le nau hna, cucaah cun Exodus 15 hi va rel ṭhan u law ti ka duh ngaite. Khuaruahhar a si. Kan hnuzar kan chimmi cu rili sen ai cheu timi si. Rili sen ai cheu. An chuak, an ral hna an thi. Kha tikah Moses le Israel mi hna zeidah an tuah? Bawipa sinah thangṭhatnak an chim. Nihin tiang zong hi cu thangṭhatnak chim cu kan muru peng a si. Pathian a zumtu hna, Jesuh Khrih a zumtu hna, zumtu dirhmun in hehchat tiah a cawl a cangmi hna kan nunnak ah hin thangṭhatnak kan chim hi a rak biapi tukmi a si. Nangmah le keimah kan sining ruangah thangṭhat si loin ai thleng bal lomi Pathian nih a kan umpinak a phunphun in lamkip in kan cungah rian a ṭuannak kan hmuh tikah thangṭhatnak kan chim hi a rak biapi tukmi si. Moses zong kha a rak chim lai lo ti ka phang. Asinain Pathian i a ṭhatnak a si. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi kan i dang hlei lo. Zei bantuk i kan i manh lo zongah, zei bantuk i kan sining a har zongah, kan khing a rih zongah, tulio kan khing a rit ka ti cang kha, kan khing a rih lio zongah hin Bawipa sinah thang kha vialte nih Pathian thangṭhatnak an chim thluahmah tikah Bawipa kan i lawm tuk ti kha si ko. Bawipa cu kan thinlung in hin a hung chuakmi si. Moses le Miriam le Israel mi hna nih Bawipa Yahweh Pathian an thangṭhatnak kha hika hrawng lawng in cun a si hrimhrim lo. An hmurka sawhsawh lawng in a si lo. Hika an thinlung hrimhrim in a si ti fiang tein a lang. Nangmah le keimah thangṭhatnak kan ti zongah hin nangmah le keimah nih kan thinlung taktak tein kan thinlung a tawngmi dirhmun in kan thangṭhat kha a biapi tuk. Atu i kan ram sining vialte, kan chungkhar sining vialte, kan pumpak sining vialte, kan tonmi vialte, Facebook a neimi paoh nih cun Facebook na kau tikah hmanthlak dawh deuh hna kha kan i pal dih cang cu. A tang ah RIP a si lai maw ti kha kan phang le Facebook zoh hmanh kha na hmanthlak nan tarmi khi aw ralring ngai hau tu atu hrawng ahcun le kha bantuk te dirhmun kan si lio ah hin kan thinlung a tawngtu thil a si caah, kan thinlung hehchet tiah a dengtu thil a si caah, hi chungin hin ahodah kan fuh lai i aho sinah dah kan kun lai ti kha kan i fian chin lengmang ding si. A fiang komi cu tutan bantuk ka thil kan ton ah hin aw Bawipa hmai i kan kun lo sual ahcun kan daithlang taktak tinak si. Bawipa hmai i kan kun lo ahcun kan daithlang taktak tinak si. Ti le rawl lo hmanh in thlacam i Bawipa sinah kun caan a si u le nau hna. Hi lio caan te hin Bawipa kan in kawl. Bawipa na hmai kan in zoh hi. Nangmah lawnglawng kan in zoh hi, na kehram ah kan ra hi tiah kan ti hrimhrim ding kha kan rian a si ti hi Moses nunnak le Israel nunnak rili rili sen cheupiakmi Israel miphun an nunnak nih a kan cawnpiakmi si ve. Ṭhen hnihnak ah a chimmi cu Israel mi hna thangṭhatnak an chim khawh in nithum chung kha nithum chung kha ti ti an hmu lo ee ti. Zingchiar tein ti dingmi ka si ve i zing khat ding lo i ka um sual ahcun ka hlam taktak. Zeihme a bau tiin khin ka um le ka van ka van ruah ṭhanmi cu e ti pei ka din lo hi ti kha si. Mi tampi nan si lai ti ding kelmi nih cun nan hlam hmasat bikmi cu ka kha si. Nithum chung ti loin an um a ti tikah hin aw zeitluk in dah an va har hnga, zeitluk in dah an awlokchon an van san hnga ti kha fiang tuk in a lang. An ram kha, an hmunhma kha Baibal nih a kan chimh ning ah thesarawn a si ti fawn. Thesarawn cu a lin tuk ti kha fiang i cu a linhnak hmun ah nithum chung ti loin an um timi kha a celh celh ding kha si lo. Sihmanhsehlaw ni thumnak ah zeidah an va hmuh ti ahcun tikhur an hmuh tikhur olnak in Mara timi tikhur an hmuh i an van zuan hnawh ciammam cu a ṭhawng deuh pawl kha hmai an kal lai cu an van zuan hnawh ciammam i an van din cu a kha tuk ee ti a kha tuk ti a kha tuk i an celh ti lo. Cucaah cun mi tampi cu an zai. An mawh lo ti ko sih. Zeicah ni thum chung ti lo ti lo in an um i ti an i linak kan ti hnga maw kha hrawng i an van hmuhmi tikhur a khat a kha tukmi dirhmun a si tikah an zai lo awk ṭha lo. Scholar pawl an chimmi ka zoh tikah hin a zai hmanh an zai tuk lehlam lo an ti. Cucu kai hrawm pah ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu zong ah cun khua a khan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Moses kha kan Laiholh ahcun thingtan a ti i amah a biahram ahcun thingkung pakhat ti khi si ko tree a ti i thingtan ti khi cu a si deuh rua lo tiah ka ruah. Cu thing cu na lak lai i tikha chungah khan na peih lai ti a peih tikah cu tikha cu a thlummi ah ai thleng ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Taksa ram zongah khan kha tikha bak kha tithlum ah a cang i thlarau ram zongah cu ṭhiamṭhiam a rak si. Scholar pakhat nih cun hi thingkung hi khika hrawnghrang ah hi ai thlor e ti kha tuanbia kan hmuhmi si le cu thingkung te cu si dawh a si ti kha si. A min khan ṭial lo caah Elim timi hmun ah cun tikhur pahlei hnih le ungkung 70 umnak kha an phan ti kha fiang tein kan hmuh. Bawipa nih a cahmi hna hi hi zawn ah hin van chim ka duhmi si. Bawipa nih a cahmi hna cu hi vialte chung i a tuahpiakmi hna a tlangkawmnak ah a chimhmi hna cu keimah nawl nan ngaih ahcun a ti. Keimah nawl nan ngaih ahcun Izipt mi cung i ka tluntermi hna rai vialte kha tlungter loin ka tuah lai i nan cungah cun a tlung lai lo i a ti. Zeicahtiah cun a hramthawk tein a dongh tiang hi nanmah ca hin damtertu zawit ka si e ti. Hallelujah. Jehovah Rapha ka si ti kha a chimhmi hna si. Zeicahtiah cun nan damnak hi nan damnak a hramthawk in a dongh tiang keimah kut ah a ummi si. Cu hlan vialte zong nan cungah ka tlunter lonak khi Izipt mi hna cungah cun tor le cheng ka tlunter nain nan nan tuanbia kha zoh hmanh u, nan hnulei kha van i mer hmanh u, nan inn nan lo kha rak zoh hmanh u, nan nunning kha rak zoh hmanh u, nan saṭil a thi maw, asiloah nan fatir hna thi maw, asiloah zawt le fahnak kha nan cungah tlung maw, zeizong te kha zoh hmanh u, pakhat hmanh a tlung lo kha. Izipt mi hna cung i ka tluntermi vialte a tlung lo kha, zeicahtiah cun nan caah hin damnak Pathian, Bawipa kan damnak tiah nan ti peng khawhnak ding caah a si e ti. Pakhat te a fial hna. Ka chim ning tein hin ka nawl ngai u. Ka nawl hi ngai u. Obedience. Nawlngeihnak lam hi zul ko u law a ti. Khani tiang kha an zulh taktak. Hnulei a tawn u tiah cun an i tawn. Hmailei a kal u an tiah cun an kal ko. Rili sen hmai i an um zongah hmai ah kal u a ti hna i ahohmanh nih an el lo, an phunzai pah nain phunzai pawl kha rili khatlei kha an tang ta ti Yahweh Pathian an a nawl an ngaihnak kha philh hrimhrim hlah u a ti. Cuti te nan um ahcun hnulei thil i kan dirkamh hna bantuk khan nan cungah a um lai. Nawl ngai lo in nan um ahcun hnulei ka tuahmi rai pawl kha nan cung zongah a tlung khomi a si ti kha ralrinnak zong a pek hna. U le nau hna, Pathian nih a kan dawt khunnak cu a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih a kan pekmi hi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah le keimah damnak ding caah hin Yahweh Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh Khrih hi kan damnak a si, Jesuh Khrih hi kan zeizong a si, Jesuh damnak cu a si khawh. Yahweh Pathian cu zeitindah kan damnak a si khawh? Zei bantuk damnak khi dah a kan pek le zei bantuk damlonak khi dah kan nih kan ton ne? Taksa ram ah, thinlung ram ah, thlarau ram ah timi kha nihin ah hin a tlang a kan kawmpiakmi si. Bawipa nih mitcaw a damter hna tikah mitcaw a thong a sang in an tang rih. Bawipa nih kutzeng kezeng a damter hna tikah hin kutzeng kezeng a thong a sang in an tang rih. Israel ram ah khan. Bawipa nih mithi thawhter hna. A ministry kan zoh tikah mithi pathum a thawhter hna ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw mi tampi an um lai ti cu a fiang. Zeizawn hi dah Bawipa nih hin a kan chimh? Jesuh Khrih hi kan damnak a si. Yahweh Pathian Jehovah Rapha le fahnak vialte hi ka damter khawh ko ti. Maka ngan pahra kan zoh tikah mitcaw Bartimu kong kan hmuh. Bartimu hna a mit a caw i ngakchiat lio tein hehchet tiah mi hruai chom i a ummi pa Bawipa nih a damter. Matthai, Mark, Luke, Johan na zoh tikah tampi Bawipa nih taksa ram ah a damtermi hna. Ministry timi hi a donghnak a si lo ti kha a kan cawnpiak. Taksa ram i damnak kan timi hi a donghnak a si lo ti kha Bawipa nih hin a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah damnak a timi cu thinlung ram i damnak a si. Paul nih hin fiang tuk in a chim i Filipi a ngan pali a hme 12 in 13 kan zoh tikah Filipi a ngan pali a hme 12 in 13 ka van rel ta hmanh lai. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong ka hngalh fawn. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Thinlung ram nunnak kan zoh tik zongah na thinlung ah zeiti tein dah Bawipa nih damnak a kan pek timi kha a kan cawnpiakmi si. Hi thinlung hi damnak um lo ahcun kha lungsi te i um khawhnak kha Bawipa damnak hmelchunh a si caah kha dirhmun he ai ralkahmi cu zeidah a si? Hakkaunak a phunphun in duhfahnak maw a phunphun kha na thinlung i hehchat ti an ṭhut an dir i rian an ṭuan i an in uk ahcun kha nunnak te kha a poi taktak ti kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun taksa zong in kan damter hna, thinlung zong in kan damter hna. Sihmanhsehlaw thinlung damnak tiang lawng hi a si rih lo ti kha a kan cawnpiak. Keimah damnak ka timi Jehovah Rapha ka timi taktak cu a ti. Thlarau damnak ah hin a hrampi si lai e ti. Hallelujah. Thlarau na thlarau damnak hi a muru bik ah ka chiahmi si. Hi na thlarau hi a muru bik ah ka chiah caah hi na na thlarau nunnak damnak hi a hrampi a ngeitu an ngeitu keimah ka si ti kha a kan cawnpiak. Zei ruangah dah hi thlarau damnak hi biapi tuk ah chiah ti ahcun hi thlarau hi pei zungzal in a hmun dingmi cu si cu. Hallelujah. Kan thlarau hi pei zungzal an hmun dingmi si cu. Hi kan tak hi cu atu kan u kan nau hna a kal cuahmah mi bantukin a kal ve lai. Zeitik ah dah a kal lai kan thei lo nain a kal cuahmah. Nizan nakin kan ton lai. Kan dihlak in kan ton lai. Cucaah cun a tawi tukmi nunnak, hi taksa ram cu a tawi tukmi nunnak a si. Cu thinlung ram cu a tawi tukmi nunnak a si. Hmanhsehlaw thlarau ram tu cu cu pin lei in cun ai thok ti tluk khi a si ee ti. Cu thlarau ram cu zeitiang dah kal lai? Zungzal tiang kal lai. Cucaah cun pei thlarau ram i aan damtertu ka sinak zong hi nan philh lai lo tiah a kan ti peng cu. Zakia uar a umnak cu Luka ngan 19 chungah a bawi sinak kha a kaltak viar. Ngunkhuai bawi cu a rum lai ti cu a fiang. A rum hlei ah zeidah a si? Mi huat an tong kha lio ah. Mi huat a tongmi an si. Zeicahtiah cun fanghra Rom Rom cozah nih fanghra va khawl hna un ti tikah an i lak riangmang i 30 hna an kholh hna i fangkul kha anmah caah an i chiah. Cucaah cun ngunkhuai khawl pawl kha cu an huat a va kal ve. Zei ah dah a va kal hnga ti hi ka ruah lengmang tikah hin Thiang Thlarau nih a nunnak ah a rak ngiar i si lai tiah ka zumh. Cu lo ahcun zapi sinah khan a chuak ngam ding khi si lo. Zeicah zapi nih an huatmi pa a rak si. Zapi lakah a va kal i hnu deuh ah a rak phan si lai. Mi hnulei lawng in hmuh khawh ding phun si le mi niam a si caah a hmu kho hui lo ti. Ah, hi hi vial kai zuam hi caza ko tiah lungdongh ahcun kir ol tein kir khawh a si. Sihmanhsehlaw a lungdong maw dong hlah. Hmai ah a va tek i sycamore thingkung ah a rak kai ee ti. Bawipa hmuh duh i sycamore thingkung tiang a kai ngammi Zakia hi uar lo awk a ṭha lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kannih cu Jesuh Khrih caah hin dawh kan ning a zak le vulei caah hin kan cal a cang tawn cu. Mi tampi cu Jesuh siphainak hna hi tol le cheng kan chim i Jesuh Khrih kong hi chim ding ahcun kan ning a zak tawn. Zakia nunnak nih hin kan cawnpiak seh. Thingkung bak ah a kai. Zeitluk in dah an nih sawh hnga mu kha lio ah khan zohhmanh zohhmanh u khi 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 bawipi ai timi mihrokhrawl pa a lila hrokhrawl i a rummi pa tiah a timi tampi an um lai. Zeicah a fian komi cu Bawipa nih na inn ah ka tlung lai ti ah khan an zapi in dawh an kut an bengh duh lo kho zeidah an tuah? Hi misual inn ah cun zeitindah a tlun tiah pei Bawipa tu kha an mawhchiat kha. Sihmanhsehlaw Jesuh he ai ton tikah Zakia nunnak ah thlennak a um. Hallelujah. Zakia nunnak ah thlennak a um. A fiangmi cu Bawipa ka hlenmi hna um si ahcun letli in ka cham hna lai ti a hlen ko hna lai cu fiang cu cun letli zong in a cham hna lai tiah ka zumh. Bawipa hmai ah biakam si cang caah misifak kha ka, ka, ka neihchiah hnar cheu ka cheuh hna lai ti. Bible chungah ai ṭial ti lo, a cheuh le cheuh lo hna kha sihmanhsehlaw a cheuh ko hna lai. Damnak a tlung e ti. Nih damnak fiang tein a pek caah a si. Jehovah Rapha timi cu kan taksa ram damnak zong a si. Kan thinlung damnak zong a si. Hmanhsehlaw a muru bik cu kan thlarau damnak a si. Na thinlung lawng a dam ahcun na thlarau damnak tiang na fuh ding ka fuh ding kan rian a si. Kan taksa damnak lawng a si ahcun kan thlarau damnak tiang kan fuh ding a si. Healing ministry tampi kan pawngkam ah kan hmuh, kan ton. A hmaan a kan i chimh ve kha kan Pathian a si. An tuknak vual in kan dam a timi cu kha pathum kha a komhmi a si. Jesuh Khrih nih mizeng a damter hna tikah hin a thlarau tiang a zohmi a si. Hnangam lungdai tein na nunnak ah thluachuah tampi an pekmi cu khatiang lawng ah khan a zatter lo. Na thlarau damnak ding caah thluachuah an pek lengmangmi si. America na phanmi Laimi hna, CBC Laimi hna, Pathian nih thluachuah tampi a kan pekmi hi kan thlarau tiang dam seh ti a duh caah a kan pekmi si. Cucu Jehovah Rapha timi Bawipa kan damnak timi sullam taktak cu a si. Cucu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ṭha tung hran. Tuzing Pathian kan thangṭhatnak ah kan hramthok in kan laiva in kan dongh tiang kan biakmi kan Pathian nih sunglawi tin caan an kan hnenpi caah kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hmaizarh kan tong ṭhan te hna lai. Atu cu kan zapi tein kan dir lai i 56 hla kan sa lai i kan donghnak Reverend Thawng Le Mual Hlun thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah ra i thangṭhat nai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, Laipin lamhlat in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.